Vaya, esta lavadora es una Whirlpool, tipo modelo de la de Samsung o el G. Pueden ver que tiene el tablero en la parte de adelante, superior arriba. En este caso no está funcionando lo que sería el switch, está toda cortada ahí. Lo que se le reparó a esta lavadora fue un tensor, se le ajustó, se le cambió y también se le apretó el tornillo, y el otro fallo que daba es que si arriba estaba flojo la que es la faja de la polea, y a la hora de lavar giraba para acá y no giraba para allá, se veía un sonido. Entonces se quitó la transmisión y se le ajustó lo que sería el freno internamente de la transmisión y está funcionando. Eso fue lo que se le hizo a esta lavadora.